Croeso nôl i chi at Gylch y Defed yn nosbarth adran Pwysau'r Cigydd a Sian Davies. Llwy'n cwta redr dal wrth moch o'r ein joio'r ledd o gystadlu sydd yma. Mae e'n arbennig yn dweud, wel y safon o gig a charcasau arwyn sydd yma. Ie, yn gwmws. Ie, mae'n safon arbennig a trwy'r bore mae popeth wedi cael ei troi allan yn arbennig. A mae'n dangos i ni bod y Cymru yn gwybod siwrd mae rhoi gledd o dloniant hefyd o flaen y gynulleidfa sydd wedi dod ynghyd i wylio. Ie, yn gwmws, ie. Na fi'n credu, fe mae'n edrych ar hyn o bryd, Cai a Sophie Davies ar frig yr rhestr. Odyn, maen nhw newydd ennill y gystadleuaeth diwetha a con nhw off eto. Wel, dyma nhw! Mae Sara ddim yn hongian man bore yma, mae ddi'n mynd trwyddo'r rhain gyda cribyn man a mae hi'n mynd fel bom rownd nhw gyd. Ydy glei, mae'n gwybod beth yn chwilio amdano. O'n i yn osbarth y rai sydd heb i trimio dan 110kg. A, wel, am flwyddyn mae Cai a Sophie'n cael. Ie, anhygoel i nhw. A ti'n gwybod, ti'n edrych ar y par sydd gyda nhw, mae hyd a lled da gyda nhw, a safon arbennig, chwarae teg iddyn nhw. 20,000 am oen hwrdd Texel o ddiadau teilo yn yr NSA, a nawr yn cael 2 garden goch yn y sioe. Ie, arbennig. Look out fori yn y pencampwriaeth. A mae'n braf i weld yna ifanc yma'n cyrraedd y brig hefyd. Odi, mae yn. Wel, diolch o galon i chi, Sian. Cai, cyn bod yn diflannu trwy'r gate. Be sy'n bod, Cai? Sa'n ni'n gweld i shifta mor ffast eriod? O'n i'n gweld ti'n dod, ta? O, ie. Waw! Mynd na reit, yw e? O, reit. 2 ar 2. To beth yw e? Mae rhoi batrwm yn dod fan hyn nawr, os e. Ble mae dad heddi? Ie, mae gytre to. A ble oedd pan ti'n gwerthu'r, pan ti'n y sioe gyda roi'n hwrdd? Oedd e gytre pry ni hefyd. Ie, so dad, dos ti gwylio gytre, mae'n yn aros gytre. Sa gytre. Sa gwerchiadau mor, da iawn chi.